Nothing. Blöd, Mann. Blöd, Mann. Blöd, Mann, blöd, Mann, blöd, Mann. Blöd, Mann. Blöd, Mann. Blöd, Mann, blöd, Mann, blöd, Mann. Jetzt, Mann, kummt der schon wieder, der Depp, der. Ja, ich hab ihn schon wieder gesehen. Ach nee, nicht schon wieder. Jetzt kommt er wieder, der dunkle Fürst. Schaut aus, als wär's mir zuwider. Schee für di. Was sprichst denn da so, Bieh? Lass mir doch mei Ruh, du alte Kuh. Bitte lieber von deine Schuh die Schnur. Was is denn mit dene? Ja, das, was jetzt kommt, das kenn ich. Ah! Niedergelassen hat's mich. Das is jetzt schee. Hoffentlich tut's jetzt weh. Kruzifix! Sagt man nicht. Das is aber jetzt blöd. Sag mal, Fuchs, wo is denn der Chef schon wieder? Was schaut denn schon wieder aus, als wär's zuwider? Jetzt kommt's, kommt's. Haben wir noch einiges zum tun. Könnt ihr euch darauf einrichten, dass wir den ganzen Tag arbeiten? Egon, du tust umeinander arbeiten. Ich hab mei Aufgab schon gefunden, ich tu umeinander labern. Was? Christoph? Ich hab jetzt schon en Hass. Auf wen schon wieder? Wieder. Auf di. Wieder. So, jetzt wie? Wieder. Blöd muss man sein, also das gibt's ja nicht. Kannst du nicht einfach die Brill da hinlegen? Aber warum noch nicht? Ja, wenn's ebbs knallt. Na is halt gelaufen, ebbs blöd. Was für e Glick, dass ich den nimmer sieh. Marino, wo is denn der schon wieder? Das gibt's ja nicht. Was für e Gerät? Wo is er? Lorenz, Lorenz. Wieder, wieder, immer wieder, immer wieder, immer wieder, Kinder. Kinder, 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 Kinder. Der Blödmann. Chef. Der Blödmann. Chef. Der Blödmann. Chef. Was ist jetzt da los? Wird da gearbeitet oder was? Na! Wieder, wieder, wieder umeinander blären. Dort seid einmal zusammenkehren. Nicht labern, sondern schabern. Christoph, geh her, tu da mauern, für die Bauern. Tut gleich was ganz anderes auf die lauern. Der Chef, der tut die ganze Zeit lauern. Das is ebbs, als daat's uns schauern. Kommt er wieder an mit seinem Schinderkahn, verzählt uns wieder den größten Schmarrn. Da ein Fenster, da eine Tür und da ein Ringacker und da macht's ein Dach noch und also ich mein, also es wisst schon wie und da, also da und da macht's einmal einen Riss und da macht's also da einmal Eisengeflecht und da und da und hier und da und ich muss, also da muss ich jetzt fort und ich muss jetzt fahren und tschüss. Hat verloren ein Gebiss. Hossala, was für ein Geschiss. Ja, der Chef, der tut umeinander fahren. Das is sein liebster Job. Hopp, hopp, tut selbst was, dass ich was sieh, wenn ich wieder komm. Ja, ja, noch heißt's wieder, mir is kein Geld nicht überblieb. Das hab ich gehört. Na ja, einigermaßen stimmt's ja schon wieder da. Das stinkt mir schon wieder. Das sag ich euch. Schaut aus wie Bierleich. Früher sind wir scheich. Ja, ja, am Nachmittag is euch alles wieder gleich. Gleich wird gleich. So, was muss ich jetzt eigentlich tun? Hat er jetzt nicht gesagt. Und ich hab wieder nicht gefragt. Du tust halt einmal da unten mauern. Schneidst einer auf 30 her, also ich mein in der Mitte durch, also da, also wie ein 24er in der Mitte, also in der Hänge, also da durch. Gleich fluche ich. Ich hab gesagt, einen 30er Stor sollst nehmen. Merdeln oder klemmen. Depp, einer Dreck, ab mit mir in die Heck. Ich muss jetzt zum Sacher. Gehst für mich dann auch? Bist du wieder im Rausch oder was, Egon? Kein Wunder, wenn man den ganzen Tag einen halben Kasten reinpfeift. Ja, wenn's mir die ganze Zeit umeinander seichst. Bist du wieder im Rausch oder was, Egon? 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 Da kommt er wieder. Unser Chef. Ja, den meistens macht der Def, Def, ob im Lader, im Bagger oder auch im Kran. Das macht Spaß. Das is ebbs ein Schmarrn. Pass halt auf, was du fährst. Ja, lang halt noch hin. Ja, du musst aufpassen, wo du hinfährst. Was sind alle? Gleich schneid ich dir ab den Schopf. Schaust du wieder aus wie der letzte Penner. Was? Mei. So möchtest du unter die Leit trauen. Musst dir ja keiner anschauen. Ja. Zicki, zicki, zacki, Hosenkacki. Unser Chef, der macht meist deftig. Juhu. Da kommt er in der Früh. Dreht umeinander wie e Kuh. Haut er meist ab, der Schuh. Juhu. Da. Da, jetzt los. Müssen wir da also unbedingt was machen. Ja. Marino, geh mal her, da musst du mal ausbessern. Schau, du tust umeinander putzen. Ist doch da zusammenkehren. Ja, du machst ein Mädel. Alex, der hilft an Marino. Am liebsten machen wir jetzt, ich darf fahren ins Kino. Ja. Damit das noch habt. Na, fahrt's umeinander, ich mein, da hinten. Ihr wisst schon wo. Da bei der Metzgerei vis-à-vis von der Versicherung oder so. Hast nix verstanden? Ich hab kein Wort nicht verstanden. Der wirft uns hier ein paar Brocken. Das sollst du halt haben verstanden. So, es wird euch gelangen. Der Bus ist da. Das ist ja wohl klar. Na, jetzt fahr ich wieder. Wunderbar. Winke, winke. Auf Nimmerwiedersehen. Mach des an, da gheert uns dort aa net geben. Obacht, du reißt do alles runner. Du derfst net so umeinander tun. Hast du verstanden? Des wird schon gelangen. So, was muss ich euch jetzt noch bringen? Mir zur Not noch ein Bier und einen gescheiten Urlaub. Saufen, rauchen und einen Urlaub haben wollen. Des glaub ich, ihr spinnt ja wohl. Ja, des können wir uns abschminken. Des Leben am Bau, es is schon richtig geil. Doch ab und zu. Was, du verhalten wie eine Kuh? Bist der richtige Matz, bist du. Tu net so frech sei. Ja, freilich. Wo is denn der Chef? Den brauch ich jetzt einmal. Lorenz, geh mal her, ich weiß net, also, schau mal her. Was is denn schon wieder? Was machst du da für ein Zeigel? Ja, also, wir können jetzt das, müssen wir das endlich mal klarstellen. Ja, weißt du immer noch nicht, wie das gemacht wird, oder wie? Ja, die lachen mich aus. Zahl ich schon wieder drauf. Schnauf. So, was brauchen wir jetzt da? 5 Kubik oder 6 Kubik? Was muss ich bestellen und wie viel Uhr und wann muss er da sein da? Wo sollen sie da hinstellen? Ja, das werd ich schon wissen, das is ja klar. Jetzt da. Besen mal aus, da pack mal gescheit an. Egal, wo bist denn schon wieder? Ich bin auf dem Klo. Schon, geh her, pack an. Müssen wir ausmessen, dass wir auch wissen, was wir da für eine Menge brauchen. Ja, 6 Kubik halt.